Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbidot, no ti puso ken panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti taong agbidot wenno agbason man, at dalat ta silid ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bidot na, kat sapulen na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaunggan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Mami, baligi ti operasyon niyo. Amo ka mangmangagdak, nga oray no awan pa'y puot yo. Adaak lang di ti abay yo. Put-put-putak ti ima yo. Agpaimbag kayo ha. Agpapigsa kayo. Sandak pa pampanawan. Tasaanak pa nakasaganang agmay-may samanan iti daytoy abiyag. Saanak pa nakasagana mabati manan ngagmay-may sa. Isong agpapigsa. Kanagpaimbag kayo. Di kayag danag. Tadi kay baybayan ngaging kay ti kabalak. Tsak tumasubatan ti kinaimbag yung kanyam. Nga maramidag ti amin. Tapno marignayo ti pambatag ko kada kayo. Anya tinaramid mo iti kabsat ko. Apay abinay bayam ni Manang Victoria. Siguro, inggagaram ang nagsakit, tapno maalam mo ti kay kayat mo kan kuwana. Panunutan nyo na niya man ti kayat yo panunutan kanya. Basta ti ambok. Awan man di apinsar ko. Kan nasakit para kanyak tinapasamag kini mami. Sana sa nikwa ni mami tinapatag kanyak. No di ka ti si bubukal nga iso. Ta iso tinamagbalin kanyak no asino ak ita. Maklon ko asandag apulos ka imbilang akamang ti pamilyayo. Tampo naglaang mat ni mami. Ngam ti jak maklon. Kat ti pabasulan dak nga inggagarang ti panagsakit ni mami. Ininto ta siyak ti kang runaan ang masaksakitaan. Iti makitkitag akasasaan na ita. Naitinanyaman aga nito. Mabalin ang mapukaw ko. Awan anak amang ipatpatag iti inana. Ang pagayatan na lumakit-kita na ang manigrigatan ti inana nga'y patpatag na. Tano mabalin la kumanga italalik ti biyag ko kini mami. Inaramid kon. Basta makitag lang ang napigsa. Kan makananak itinapaot ni mami. Lolo, di ka di makita ti nagado a sakripisyo ni Raven kini Lola Victoria? Finn,
Sipod nagsakit ni Lola, ni Raven tinangnang ron ang mga sasikaso kan kwa na. Di na pulos binaybayan ni Lola Victoria. Apay Lolo, marami dyo ka diti pamatag kan panangasikasong ipapay ita ni Raven kini Lola. Ha? Di yu ka di makita ti kinaimbag na, nga oresan nyo akayat amairaman iti kamang ti pamilya tayo. No dakas kumataw ni Raven, binaybayan na kuman ni Lola. Di na kuman asa si Kaswen, tapno maala na matundi kay kayat nakasiti ko nayo. Ah, Lolo, amok asan kaya dakas sa tao? Ta siguro, binulsik na kayo lang ti madi akapanunutan nyo may papan ni Raven. Gaputa, ampun lang akasiti ko nayo. Ngem na imulagat yu dagiti matayo, makita yung arod ti kinaimbag, ana ikawas ni Raven. Sipod ba'y idi ng aging kaita, Lolo? Mami, kakanon kayo na ha? Ha? Aapay nga, agwingiwing kayo. Naluknang lang dito ipakan ko kada kayo. Tapno saan kayo amarigatan. Sige nga Rod. No diyo kaya timangan. Madamdamalangan na pakanan kayo. Kalubak pa'y lang dito kaninyo. Raven. Ha? Apay nga agluwa kayong matan. Lagi pam. Akanayon. Nga ipatpat ka unay. Ipatpatag kayo mat unay-unay, mami. Da kayo tinakariknak iti pamatag ti ina. Kan ama. Ajak narik na kadag iti pudpud no adadakkel ko. Tanasapa mo't anapukaw ti ina. Kan jakon pulos nakitkita ti pudpud no nga ama. Ha? Inka gumahan yung matan nga inigaman ti rupak. Naka. Pintas ka. Iha. No. Kasano. Kinapintas ti rupam. Isusumat. Ti kinaimbag ti puso mo. Agyamanak. Tadinak pulos binaybayan. Kan pinanawan. Di kay tupulos panawan, mami. Kang runaan na. Di kay tupulos baybayan. Marigatan ang unayan. Mami. Kaya't kunti ang ginana. Sige, mami. Agina na kay latta. Tapakanin kayo no madamdama. Adaak langit asidag nyo. Saan kayo pampanawan? Diyos ko. Kidawag ka papigsaan. Kan pagimpagan nyo ni mami. Itulok yu ka di ang makadanak. Kan mapagserbiak pa'y itinapaot. Ngamno pa'y na ito iti pagayatak. Tilat na pagayatan niyo ti matungpal. Diyos ko. Awatag asipupuso ti anyaman nga ipaay mo kada kami aparsuam. Agyaman. Kanang daydayaw ang tulad tayo tinagan mo. Diyos ko. Mami, digusan kayon ha. Tasukatakmot lang ti diaper nyo. Bangunan kayo pa'y.
Apay nga kastoy. Saan mo't apulos ng agkot ni mami? Awan mo't gaya man. Ti pulso na. Mami. Mami. Pinanawan nakmat gaya man. Diyak pa'y naipapas ti mga sikaso ka na kayo. Lilibasan nakmatan na pinanawan. Agmay-may saak manan, mami. Diyos ko. Nasakit man kanyak. Nga mawatak ti amin. Kanagyaman unay. Tapagayatam tinatungpal. Saan ka't ati pagayatag? Awan umasping ti sakit. Amarikrik na kita. Agday-daya waklat tayo tinatanok. Hanagan mo. Agyaman nakiti kundaway nga ibayan nakiti ina. Akas kini Mami Victoria. Agyaman nakunay iti kinaimbag mo. Diyos ko. Ma'am Raven, tulungan kakalain ang mangipan ka ni Madam Ijay Banyaw. Apa yan, ma'am? Tata Binong. Madam Victoria. Madam, pinanawan na kami magkayaman. Awanan, tinasipot nga mo, Madam Victoria. Anya ti kayat asawan da ito'y Raven. O, wanyag paiso. Apay dagiti a papeles? Impanagan amin ni Mami kanyak dagiti sa Nikwana. Amin nga imbati na. Siyak amin tinanginaganan na. Ha? Ngamdya ko nagbayag diti Pilipinas. Iso nga ipaay ko nga rod kada kayo anasidag a kapamilyana. Tirumbang a para kada kayo. Raven? Tilang kitawat. Aramaten nyo itinasayat dagiti nagrigrigatan na pinadda. Idi si bibiyagpay. Ta iti panaglabas ti panawan. Mabalin yung mat nga ipatawid ka dagiti sumarsarnupay a kapututan nyo. Dahit at agserbi a legacy day di Mami. Kasanon ti parakan ka? Apay nga itad mo kada kami. Kidawag agbati day ito'y abalaya di magkalak. Tinagnaudan mi iti day di Mami. Kan mga laklang iti aramatek amang rugidya prod. Makamuak tumatan agsapol iti pagbiag ko ijay. Babaan iti panangaramat ko iti inadal ko. Ngayon patawid day di Mami kanya. Raven, pasensya ka lako man ganyak iti kalabas. Nagbidota kiti panangipapan ko ken ka. Ti amok no ti mabatila ang day di manang Victoriate na pategken ka. Ang nagtanok kamat gayam nga anak na. Tata. Lolo, kunamaten kanyak iha.
pasensyakan iti kinasabrak ko ken ka. Pagkawanan no kinidngak ti kinaimbag mo. Adayo gayam imbag ka at tao ngem siyak, iha. Pumanaw kamot gaya man, ma'am. Awanan day di Madam Victoria. Kalpasan na pumanaw kayo mo't gaya man. Awanan ni Mami. Awan mo ti makagapo. Taplag tali na edak ditoy. Tung palag lang ti arapaap ko ang mapanagtrabaho iji balasiw taaw, tata. Arapaap ko idi asyak mo ti mangipasyar ni Mami. Iti sa di naman akayat na papanan. Ngam. Pinanawan nakmatan. Iso asyak langan ti mang tungpal. Nga oray si siyak langan. Ma'am Raven. Tata, ibati kada kayo iti asawa yu dagiti daduma asan ikuwang impatawid day di Mami kanya. Anya? Saan yu ko mga itulok ang mapukaw? Akaslawan anyaman na dagiti ibati kada kayo. No dikat, parang ayon yu. Tapno agserbi a pagbiagyo iti pamilyayo. Nakasaysaya at kayo umatan, ma'am. Saan kayo man ang nagtaod iti daraken lasagday di Madam Victoria? Ngam natawid yung mati kinasaya ati pa nagpuspuso na. Agyaman nagtatabinong. Dahil ito'y abalay ti ibati ka para kanyak apakalaglagi pak iti day di Mami. Ngamda kayo lang agasawa ti pangitalkak. Naimbag lang adda awidak. No agbakasyonak dito Pilipinas. Huwag, ma'am. Di ka agdanag. Tadyak baybay anday to'y balayaw. Taamok mo't no kasano ti kinapatagda ito'y ni Madam Victoria. Tada ito'y ti imuna anay pundarda idi si bibiyag pay. Kan dito'y ti nang padaklan na kan ka, Ma'am Raven. Mami, jak amuno ka ano manin ang masarungkaran kayo di tinakaita naman niyo. Tau madayo akmatan. Ngamsan akayat asawan at iadayok. Katlipatag matan dagiti pakalaglagi pakada kayo. Umadayo ak. Tapno sang magmatibiyag kong awan kayon. Kaurean niya pa'y tiraramidag. Nagpatinggan ti kanito a paragdan na tayo. Umadayo ak. Nga magnanayon kayo dito puso. Kan itilagip ko. Adda ka maggaan diti Campo Santo, Raven. Sinarong karak ti tanam day di Mami. Kasigurado ang mabayag. Sakbay ang makasubliak dito Pilipinas. Talaga gayam nga madayukan. Kaya't ko ti umadayo. Tapni iruwam ko ti bagik iti kaawanin day di Mami. Ijayak mo ten abroad amang gad para iti bagik. Agan nagkangarod iti papan mo iti balasi tao. No malagip mo man ti agawid ito No payawanan day di Lola Victoria. Laglagi pang madda kami a pamilyam. Ang mabalin mo lata sublian kan sangputan. Itanyaman nga oras sa kayat mo. Agyaman hakfin. Tari gagayak ti baligim. Kan ragsak mo iti adayom, Raven. Raven,
Di ka di pa'y agawid? Nalpasan ti program ti Filipino community dito park. Madamdama pa'y nga agawid dak. Kaya't ko pa'y tiagtalin na dito, Janet. Kat no naglami isan. Sana bale. Kakumpleto mo ti pang winter suit ko. Apay nga may nadi ka pa'y agawid. Ay, basta. Kaya't ko lang tiagtalin na dito eh. Naalang rod, umuna akon nga agawid. Basta agawid ka mo tanong madamdama, ha? Wen, agawid akmat laeng. Papanak kumapaya sa bali no jak agawid. Kaya't ko lang tiagtalin na pa'y dito eh. Ipapas ko man ti kaawan pa'y ti duty. Siyak ate, agsublin iti trabaho kinton bigat. Sige nga rod, panawan naklatan. Sana bale. Agawid akmat lang iti apartment ko no madamdama. Nagmayat agtugtugaw dito iti kasting nga oras. Nga rin naglamin ti panawan. Nagmayat abuy-buyang tilik. Kastamot ang ti estatwa dito yung Margate Park. Ay, tinasayaat. Agawid akmatan. Aglugan aklangan iti public transit. Tadyak mat inala, tilugan ko kay may dito eh. Mayat matag may sano na duma. Tapno makapagpanuno ta ka na yung bag. Kan may kakmat iti panawon ko ti bagi. Kalpasan tinagatid ka trabaho iti ospital. Hey there! Do you need a ride? No, it's okay. Thanks. You sure? I can drop you off wherever you're headed. It's no trouble. No, really. I'm fine. Thanks anyway. You sure about that? It's getting late. Yeah, it's okay. I'll go ahead. Wait. Oh, Ay! Hey! Get back here! Give me my bag! Hey! Hey, oh, hand over the bag now. oh no, it's mine. Hey, what are you doing? Why am I in cuffs? I thought this place was finally clean. But I guess there's always one rat left. Oh, get this off me. Give me my bag back! What? What do you want to do with him? We need to make sure that nobody else tries this. Please, have a heart. Have a mercy on me. Don't lock me up. I've got family to feed. If you've got a family to feed, then earn a living honestly. Don't make your problem everyone else's. Okay, get up. Thanks for helping me. It's nothing. I just did what anyone would do. He's a bad guy who's robbed a lot of people. Glad he's finally caught. Seriously, thanks again. You know, I see you at the park quite often. Oh, really? Well, a lot of Filipinos hang out around here. So, you are Filipino. Of course. Isn't it obvious? I wasn't exactly sure where in Asia you were from. So, thanks for confirming. By the way, I'm Ethan. And you? What's your name? Raven. Wow! What a beautiful name. Kas iti kinapintas mo. Ha? Amom tagiluko? Yes, of course. My grandma taught me. Every time magbakasyon kami di Pilipinas since I was a kid. So, you're Ilocana? Wen, pinarigat nakpaila naging English. Nga makaawat kamot gayam iti Iloko. My grandma is pure Ilocana. Isong amukmat tagsaw iti Iloco. Ta, agungot namin no saan kami ngagsaw iti Iloco nagbakasyon kami di Pilipinas. Talaga? Nag-cute mo to ni Lolam? Just like you. You're pretty cute too. Ha? Amo na mo timang bola dahito akano. Sige, panawan kan. Agyaw manakmanan iti panang tulong mo kanyak. Oh, could I have your number? What? Please, Raven.
Nagkarumot na dya tao. Inala na tinumber ko. Ngam di nakmot nga rod pulos awagan. Nagtripan nak sa laang. Dandanin makalawas sipod inala na tinumber ko. Ay, Diyak man lapang panunutunan. Apay ngamin nga isot isang kalagip ko. Hi, Raven! Oh, Janet, adda ka mo't gaya man. Imbag ka pa'y, tanalpasan ti duty dito ospital. Ngam siya, mangrugi ak pa'y laang. 7 to 3 ak namin. Iso ang masapsapa mo ti panagawid ko. Imbag man, siyak ti alas 11 ton itirabi ang agawid Ala, sana bale. Tanagbit lang mo ti oras. Nangruna, no busy tayo iti trabaho tayo. Agoray ka man. Ada ka di ururayam dito ilabi ti ospital? Ha? Awan. Uy, apay nga rodas ang kakitam dito cellphone mo itay sumunga da. Kalpasan na, kasla da ururayam. Ala, awanan niya. Sika talaga. Sigikit din, ingkag trabahon. Tarumuarak mo ten dito ospital. Nagmaya ta talaga ti agpalabas iti oras diti park. Nagmaya takit kita ang tinagtal na alig. Kayat day di mami dito yung pagpaspasyaran. Tunggal umay kami dito Amerika. Ay, kasla kaano lang day di apanawan. Ita, uray kasano ti ili ko kini mami. Jakon makita iti kaano man. Nagaduti na pa nakapagilian gapukan kuana. Tsak pulas yung pagaro. Amadanon ko ti kastoy iti biyag ko. Kapoy tinagsayat nga impaay tinamarsoan ang padakkel kanya. Iso na lang ta. Agmay may sakman nita. Ha? Ethan? Oh, why are you wearing a soldier's uniform? Are you a soldier? Captain Ethan Winter. Ha? Soldado ka talaga? You're still sitting in the rain here, even though it's raining? What's wrong with you? Are you really waiting out in the rain just to see me? What? O, sana niya. Di kan tupay pang panunutan. Sana na masapula pa yung anak. Nairuwaman ti bagi iti lamiis. Sige, inakon. Just for a moment. Could you stay here with me? Ti Imak. Apay ko ma. We are not even close. Please, Raven. Itay pa yan nakatugaw ka dito eh. Itatay nasitgan ka na. Pumanaw ka maten? Ha? Kaya't ka lang nga makadunga. Nakumpleto nga minantal daw ko nakakita kan ka. Di naktupay inaw-awagan. I'm sorry. I didn't call you after I got your number. Okay lang. Asino ako mga min nga awagan. I really wanted to call and see you. But I got a call from my battalion commander at the base. Ha? Could you stay here with me for a moment? Before I head back to the base? Ethan? Please, Raven. Thanks for staying with me. Naglaminan. Imbaglakid din ta nagsardan ti... Ti? Ti Oh, I forgot the word. Arbis. Oh, you're right. Arbis. Ala, ibusam kitin deta kapem. Mabaawanan. Raven, once I'm back from my mission, can I see you again? Siyempre. Awan mo ti sa balya papanak. I know.
I have no right to ask you this. But please, will you wait for me to come back? Ha? Ay, Ethan? Ay na, tilay bagbagam. Kaya't mo ta makaungot ti nobyam, wano ti asawam? No adda asawa wano nobyak. Kadwa ka nga ta ita? Ha? Will you wait for me to come back? Kwa, Sige, already na konsong bata. I will wait for you. Raven? Sige, ibusa mo tayo takapem. Nalamlami iston ngam ice no di mo pa'y lakap yan. Okay. Hay, itay lang man ang imayak dito apartment mo. Nagustuhan ka di matlaang tinyag ko a pizza? Uwan, naimas tinyag mo. Uwan ko na, mga makasla tumaytayab mo ti panunot mo. Kalpasan na, di mo maisinsina day ta cellphone mo. Ada ka di sikreto, adi mo ibagbaga kanya? Ha? Mabit lang, ha? Hello, Ethan? Raven, how have you been? Don't tell me you're still visiting the lake in this cold. Dandanin malpas si winteran niya. Sikakit di, Ang mga no kimutong kan. Ta saan ka mutun une amang mga nitiayan mo ita? Slight. Inawagan ka lang ta kahit ko amang nagtitimag mo. Ibabagmat lang adagos ti phone ko. Sige nga ron. Awan ka din, ti sabali nga ipagam. Ha? Anya kumapay ti sa baling ibagak? I have so much to tell you when I get back. But for now, I just want to say that I miss you. Ethan? Ha? Raven, apa yan? Awalin ni Ethan itilin niya. Kalpasan anang ko ti bimta kiti ayan na. Sino nga Ethan? Janet! Raven, di mo ko naan nga grabe-rabi ka man nandito park. Spring ita na bulan. Iso na lami islat ta. Nagpaspasa naglabas ti winter. Wan nga rod. Janet. Nagsaya at arik na ti mangipatagan niya. Ngam nagsakit mo't numapukaw ti ipatpatag. Ha? Ididamo. Ti amak tinapukaw ko adyak pa'y nakitkita pulos. Kalpasan na. Tinakmot ti pimusay adagos. Naadaanak iti inaan ang ibilang kanya kapudpudno nga anak na. Ngam, napukaw man matlaangan ni Mami Victoria. Ita, namamok ni Ethan. Ngam, tsaka mo na si Bibi Akbay. Awanang tidamag kan ko, ana. At dadag iti dumtang iti biyag tayo ngay patag tayo. Kalpasan na. Mapukaw damot lang iti apagdarikmat. Gapot awan permanente dito'y lubong. Iso alipatam laangan ti may papan ka ni Ethan. Sana bale, tanabiit pa'y matdayjay anaam-am mo. Nalakalangi bagaday ta, Janet. Ngam saan amaala iti kinabayag. Kan kinabiit. No kasano kaadalam ti panangipatag mo iti may sa tao. Kan no kasano kasakit. Lumapukaw mo. Raven, Sige, Janet, panawan naklatan. Amok at dapay na pataga papanam. Kapaalak. Kanay ruwamakon. Akan ayon nga may maysa.
Dimtang kadilang ni Ethan. Tapno apagbit a lumabas iti biyak ko. Kasi ti pa naglabas ti Winter. Ngamimbag pa iti Winter. Tawari aglabas itatawan. Adamanan sumaro na a Winter, intun umay atawan. Sana kas kadagiti patpatag anak pukaw. Uray manupay atawan ti agsukat. Saan dan ngagsubli? Sino ka? Keep this scarf on. It's still way too cold out here, even for spring. Ethan. May kadwa a Korinto, Kapitulo 1, versikulo 3, ngaging ga iti 4. Madaydayaw kumati Diyos kan Ama ni Apo a Hesu Kristo, ti Ama dagiti asi, kan Diyos ti amin aliwliwa. Isu amang liwliwa kada kami, iti isu amin a pagladladingitan mi, tapno mabalin mi aliwliwaan, dagiti adda iti oray anya a pagladingitan, gapu iti liwliwa a pangliwliwa metlang ti Diyos kada kami. Padaanan ti tuloy ti pakasaritan ana itampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. John Dupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama. No magustuhan nyo, nakiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!